Saludos amigos, en este video les voy a presentar una forma que descubrí para eliminar la tos alérgica. Sabe que cuando tenemos esa tos alérgica, aunque tosamos lo más que se pueda, no expulsamos absolutamente nada, ni flema, ni catarro, no expulsamos nada, simplemente tosemos. Bueno, les voy a dar el remedio y después voy a hacer algunas consideraciones. Ustedes verán hasta dónde verán el video, eso es la libertad de cada quien. Entonces, lo que va a necesitar es una franela, como llamamos en Venezuela, una chemise o una camisa y una almohada. Entonces, ¿qué es lo que va a hacer? El remedio es así de simple. La almohada tiene que ser tan grande como para que te cubra el pecho y que quepa en la franela. Entonces, agarra la almohada y la metes dentro de la franela cubriéndote el pecho. ¿Sí? Esto lo haces y aquí tienes ya tu remedio. Una vez que haces esto, a los 5, 10, 15 segundos, tal vez 30 segundos cuando mucho, ya la tos desaparece como si hubiera pasado un interruptor de tos. Tienes tos, pasa el interruptor y se desaparece la tos. Ese es el remedio, simplemente no tienes que hacer más nada. Si presentas tos adicional, puede ser en los momentos iniciales cuando te colocas la almohada. Si la almohada está más fría que tu cuerpo, bueno, se va a calentar a expensa de la temperatura de tu cuerpo, del calor de tu cuerpo, y en ese momentico esa sensación va a producir seguramente que tos, pero eso no va a durar mucho. Si te quieres evitar esta situación, bueno, dile a otra persona que caliente la almohada con tu cuerpo y después te la pones tú y listo, a dormir tranquilamente. Con eso es suficiente. A partir de aquí voy a hacer algunos comentarios, pero ya no es parte del remedio, sino algunas consideraciones por si no lo habías pensado. La tos es un mecanismo de defensa del organismo, en este caso para expulsar flema, expulsar ese moco, que lo que tiene son bacterias, ¿sí? Entre otras cosas allí, y puede, si se acumula allí, pudiera agravar el cuadro. ¿Qué otra cosa? Lo único que si toses en exceso, entonces te puedes irritar, maltratar la vía respiratoria y hasta te pudiera causar una faringitis o algo, por lo menos molestia, desde molestia por no poder dormir hasta una faringitis si se te irrita allí la faringe, se inflama la faringe. Ahora, hay otra cosa, resulta que cuando estamos verticales, ¿sí? Cuando nuestro cuerpo está de pie, cuando estamos de pie o estamos sentados, la tos prácticamente no existe, es muy leve y se agrava, se agudiza la situación cuando te acuestas. Y justamente nosotros nos acostamos para descansar, pero con esta forma puedes eliminar casi de forma instantánea la tos. Por supuesto que esto no es un remedio para curarte ninguna alergia ni nada por el estilo, eso es un paliativo para que puedas dormir. Puedes acudir a cualquier médico, deberías hacerlo, sí, presenta un cuadro que se te agudiza. Eso es todo, gracias.